Tide na di 9th de ɔf Sɛptɛmba 2023. Wɛl, ɔda pat na di wɔl, na di 10th ɔlrɛdi. Bifo una kam bigin kɔmɛnt ɛn jist nɔ. Yɛs, ɔda pat na di wɔl, na di 10th. Tide na Satide. A lot of things happen during the week. Ɛn tide, na in wi kin jɔs le ɛvritin na tebul. Dis wik nɔto bi a gud wik fɔ mi. Fyu pipul dɛn no ɔlrɛdi. Dis patikyula wik we dɔn so, nɔto bi a gud wik. Bikɔs di eria usay a de na Waterloo, i dɔn de bikɔm unbecoming. I dɔn de tɔn sɔmtin ɛls we 6, 7 years ago, we mi transfa de, nɔto so i bin tan. Pisful, kwayɛt, sef, but not so anymore. Not so anymore. And it's heartrending we ples we bin wans sef, we nɔ sef egen. A tink se a dɔn shia satin tin dɛn na ya abawt di sikyɔriti layt we na sola layt we dɛn go tif. A dɔn shia ɔl da wan de na ya. Di ples de na a il, ya. Bɔt wi nɔ de rayt ɔp di il. Na jɔs na di fut ɔf di il. So ɔp di il, na dɛn fɔs bigin kɔmplen se tifman dɛn dɔn bigin kɔt dɛn kebul dɛn de, ilɛktrisiti kebul. Dɛn du am bak to bak, bak to bak, te di wan dɛn we de ɔp di il, dɛn chenj di kayn nɔmba kebul we dɛn de put. Naw dɛn put wetin dɛn kɔl nekɛd kebul. We, to mi, a fil to se it's not safe, bikɔs if big briz kam, yu no, pol fɔdɔm, kebul kam na grɔn, di ples dak, sɔmbɔdi nɔ si am, i go waka pan am. Ɛn if ilɛktrisiti, ya, kɔrɛnt stil de pan da kebul de, na sɔmtin ɛls yu go si. So dɛn dil wit dɛn wan dɛn de ɔp de te, na in dɛn se, yu no wetin? Wɛl, wi de es am rayt ɔp, dɛn wi de put nekɛd kebul. Na in dɛn lɛf dɛn. Dɛn kam dɔŋ to wi naw dis wik, we de dɔŋ na di fut ɔf di il. Wɛnsde ovanayt, yɛ, Wɛnsde, di kɔmyuniti kebul fɔ wi we de na di fut ɔf di il, na in dɛn kam go wit. Wɛl, wi tray ɛn kɔl Tɔsde, dɛn kam ɛn whatever. Yɛs, Wɛnsde fɔ Tɔsde mɔnin. Ɔn Frayde, wi fiks am. Layt nɔ bin de, dɛn go wit di kebul. Ɔn Frayde, wi kam, wi fiks am. We wi fiks am naw, wi kam wit nekɛd kebul. Da tri fez we mi bin de tɔk bɔt na ya, ɛkspɛnsiv kebul. Bio bio na in nɛks. Ovanayt, fɔ mit ɔp Satide mɔnin, dɛn dɔn go wit di kebul bak. Di tri fez kebul. Dɛn dɔn go wit am. Ɛn nɔto smɔl mɔni o. Nɔto smɔl mɔni. Yu no, we tins dɛn lɛk da wan de apin to yu dayrɛktli, I go mɔna yu. I go mɔna yu. Ɛn i de mɔna mi rayt rayt naw. Imajin bak to bak. Wi dɔn go na wata, mi, bikɔs di kɔmyuniti kebul, a tink dɛn nɔ go na steshɔn. Mi, a go na steshɔn fɔ mi yon. So a dɔn go ad am pantap da ɔda ripɔt. A de tray fɔ gɛt in kɔntakt wit di LUC na Waterloo, ɛn dɛn se dɛn bizi fɔs bikɔs ɔf Mɔnde and all these things. Bɔt afta, a go tray fɔ gɛt in kɔntakt wit am. Bɔt wetin di polis dɛn tɛl wi, we wi go du di ripɔt, dɛn tɛl wi se if wi ebul fɔ aydɛntifay ɛni say usay dɛn de sɛl kush, lɛ wi jɔs mek dɛn no. And kudos to di LUC we de na Waterloo rayt naw. A want fɔ biliv se if yu de fala di nyuz, yu de si se Waterloo de mek ɛdlayn bikɔs dɛn de red dɛn gɛto dɛm, nɔto smɔl. Dɛn de red dɛm. Ɛn de red dɛn gɛto dɛn de. So dɛn dɔn tɛl wi. So misɛf, di wan dɛn we de arawnd, a dɔn tɛl dɛn se, a nɔ kia udat una fil to se de sɛl am. If una sabi, polis se mek una infɔm dɛn udat dɛn de sɛl kush. Dɛn se bikɔs wetin du, na de dɛn kin go gɛda fɔ map awt usay dɛn want fɔ go. Uman na Minneapolis se in tink se dis de bikɔm a trɛnd. Di tri-fez kebul, dɛn nɔ chip. I se sem tin bin apin wit am. Sem tin bin apin wit am. They are not cheap though. They're not cheap. Usay dis prɔblɛm de kɔmɔt? Wan, yu go se if EDSA de gi layt, tifman nɔ go kam kɔt kebul. Bɔt wi dɔn de ɔmɔs dez wi nɔ gɛt layt. Imajin dɛn kam Tɔsde towards morning hours, dɛn kɔt am go. Dɛn kam Satide mɔnin, dɛn kɔt am bak go. So, who do we run to? Yɛ, layt nɔ de. Bɔt na dat de se pɔsin fɔ go kɔt ɔda pɔsin in kebul. Bɔt we dɛn kɔt dis kebul, udat de bay am? Na mi ɛn yu bak, na wi de bay am. Nɔto so? Wɛl, mi nɔ de bay tif prɔpati. Bɔt let's say EDSA dɛn rispɔnsibul fɔ put pol ɛn kebul. Bɔt bikɔs sɔm ɔf dɛn eria dɛn de, lɛk mi so, na wi put pol, na wi put kebul. We a want fɔ go tri-fez, I went solo. Yɛs, a bay pol, a bay di tri-fez kebul. A nɔ ivin yuz di ol wan we a bin de yuz. Imajin dɛn kam, dɛn kɔt am, dɛn go wit am. It's not okay. A nɔ go tɛl yu se i oke. It's not okay. Bɔt na dis wi dɔn de si naw. Mi, I will seriously tray fɔ engage di LUC. We sɔmbɔdi bin de na eria we bin de gɛt sikyɔriti wit gɔn, bɔt i nɔ de egen. I nɔ de egen. I think, I don't know what happened, bɔt i nɔ de gɛt di sikyɔriti wit gɔn anymore. Wi bin gɛt wan na eria. we wi gɛt fɔ kam to da wan de, se wi nid sikyɔriti wit gɔn fɔ rich de, ɛ? So naw, dɛn dɔn kɔt di kebul, dɛn dɔn go wit am. Mi de pan blakawt. Pas wi layt jɛnaretɔ. Ɔmɔs fɔ fyuɛl naw? Bikɔs wi nid sikyɔriti. Wi nid sikyɔriti. Mi nid sikyɔriti na mi os. Bɔt I blame the broken system. I blame EDSA. I blame di tifman. I blame Salon polis. There is nothing we de jɔstifay dis. Natin. Angri fɔ tek drɔgs, go kɔt pɔsin kebul. Yu se yu go drɔ pɔmp, yu go drɔ fa fa we, dɛn go kɔt di payp. Yu kebul naw sɛf nɔ sef. Way? Community level. What's wrong with us now? Wetin rɔng wit wi? Wi ɔl fɔ rɔn go na di Central Business District eria. Ɔlman want fɔ de insay tɔŋ. Sɔntɛm we yu de insay tɔŋ, i bɛtɛ. Bikɔs sɔntɛm we na developing areas, bikɔs sɔm eria dɛn de, dɛn nɔ bil os de yet, usay wi pas wi kebul dɛn? So wi nɔ fɔ de na ɛni, lɛk se, developing area, nyu eria. Wi ɔl fɔ go kɔnjɛst na wan ples. Na so? Who do we turn to? Tɛm lɛk dis. Udat wi fɔ tɔn to? It's sad though. Mɔni we yu fɔ put pan sɔmtin ɛls, yu go kam bay kebul bak. Naw yu de in panic mode. Yu de in panic mode. Bikɔs yu nɔ no if yu put am bak, if dɛn de kam tek am bak. There's no one place to point finger na ya. Bikɔs a de tɛl yu de se, bɔku EDSA wokman dɛn. Nɔ, EDSA, the system is broken. EDSA in yon, di sistɛm broken de. Dɛn de tif pɔsin in mita, in yon mita. Na ɔda pɔsin dɛn de go sɛl am gi. Dɛn de sɛl am gi ɔda pɔsin. I put am bak na in os. I de bay krɛdit de bak, i de gɛt layt. Mita o. And right now, imajin o, ɔl di mita dɛn, i gɛt nem. Mi, if a bay krɛdit naw fɔ mi mita, na mi nem de de. Bɔt if dɛn tif am naw, if dɛn tif am naw, sɔmbɔdi de go put am bak na in os, i yuz am bak. How comes? So EDSA nɔ go gɛt pas na ya. EDSA, i nɔ go gɛt pas bay dis wan. Na in mek a se the system is broken. Di yɔŋ man dɛn we de tif di tif, dɛnsɛf nɔ go gɛt pas. Bikɔs if kebul de de, i nɔ de na dɛn ed. I nɔ de de. Aw yu de fil? Aw yu de fil? Yu no, sɔntin we kɔst a lot of money, kɔta, yu go sɛl am fɔ natin. Yusɛf sɛf we de bay, yu no se na tif prɔpati, bɔt yu de bay bikɔs wetin, i chip. Ɛ? Yu de bay. So di baya o, di sɛla o, because there is a market for it, na mek dɛn stil de go awt de. Na im mek. Bikɔs if na Edson, na dɛn de kam fiks pol, na dɛn de kam fiks kebul. If mi ɛn yu nɔ gɛt natin fɔ du wit pol ɛn kebul. Wɛl, sɔntɛm if yu se dɛn tip am, dɛn go go mek kɔpa. Yu nɔto so dɛn kin se. EDSA. Na blakawt wi de pan so. Wetin wi de yɛri bɔt Karpowership, luk am ledɔm kam na anda. Wetin dɛn de tɛl wi, luk am de yanda. Wetin wi fɔ biliv naw? Wetin wi fɔ biliv? Bella Koma se, i se dɛn bay mita, ɛn a yuz mita frɔm EDSA ɔfis o, 2018 dat tɛm de, ɛn dɛn ivin mit krɛdit pan am. Innocent Barry de se pipul dɛn fɔ lɛf fɔ bay chip aytɛms. There are certain tins dɛn de. If na di confine of yu kɔmpawnd, yu go se, oke, dis na insay mi kɔmpawnd. Yu ebul put yu sikyɔriti dɛn in ples ɛn ɛvritin. Bɔt naw sɛf, kebul na strit sɛf nɔ sef egen. Kebul sɛf na strit nɔ sef. EDSA rili nid fɔ stɛp ɔp dɛn gem. Di polis dɛn, wɛl, dɛn go se nɔbɔdi nɔ de ripɔt. Mi, na im mek ɛni af tif we kam ya, a de go ripɔt. Bikɔs if dɛn de fala, bɔt dɛn se, wɛl, in tin na di eria, unasɛf una go de luk. If dɛn se dɛn de sɛl kush sɔmsay, una sho wi de, wi go go de. Na so dɛn tɛl wi. Hopefully, dis tifman we de kɔz di avɔk, we nɔ de fred, go tif Tɔsde mɔnin, i kam bak Satide mɔnin, de kɔt kebul. Bɔt yɛ, layt nɔ de. Layt nɔ de. So bikɔs layt nɔ de, dɛn tek advantej ɔf dat. Bikɔs if layt bin de, a nɔ tink to se pɔsin go kam kɔt layv kebul. A nɔ tink so. God help us, yeah? A jɔs se mek yu no. Ɔlrayt. Fambul. Sins wi de tɔk bɔt layt, Oke, uswan fɔs wi de ple? Na di EDSA man fɔs wi de ple. Sir Nepo. Rumɔ de pas arawnd se, wɛl, di gɔvmɛnt owe Karpowership ova $40 million. Ova $40 million. Na in gɔvmɛnt owe Karpowership. $46 million. So Karpowership sɛf tɔn ɔltin ɔf. Ɛn nɔto di fɔs tɛm dɛn de ɔt layt pan wi o. Rimɛmba fɔ se na jɛnaretɔ. Yɛs. Dɛn ɔt dɛn layt. Na in mek blakawt bɔku. So na in mek wi sɔfa pan dis blakawt naw. Wi dɔn sɔfa tu tɛm we dɛn kɔt wi kebul. SANEPO on Tuesday. On Tuesday, i bin de AYV. Wake Up Salone. Lɛ wi lisin di kɔnvaseshɔn ba. Yɛ. We dɛn aks am se dɛn yɛri se gɔvmɛnt nɔ pe, EDSA nɔ pe Karpowership, ɛn why the blackout? Why the blackout? Di blakawt na bikɔs Karpowership ɔt layt. Bɔt yu go se, if Karpowership ɔt layt, wetin, wi gɛt Bumbuna, wi gɛt CLSG, wi gɛt wi yon Susan 1, Susan 2 dɛn. Nɔto so? Bɔt we Karpowership de ɔt layt, ɔlwez wi de fil di impakt. Lisin to SANEPO. Wetin i se? Wet. Vilej pipul dɛn nɔ wan lɛ SANEPO ple na. Na lay, i de ple. Ɔrayt, wahala nɔ de, i de ple. Nɔ wet. If i nɔ ple bay yanda, i go ple bay ya. Wet. I se i de shem. Lɛ wi lisin, yɛ? Na wi, yu no, pipul dɛn sɛn am to wi na AYV, we a wan lɛ yu klarifay kwikli. I bin de go arawnd ɛn se, breaking news, as government fails to pay Karpowership, Freetown to experience massive blackouts. Reliable sources have confirmed that the Turkish Karpowership in Freetown has shut down since Friday because of government failure to pay millions of dollars to the Karpowership as debt. Already, certain parts of the capital is experiencing frequent power outages. Stay tuned for more details. This was even shared on some of the media platforms, ɛn pipul dɛn de aks fɔ clarification. Yu wan klarifay dis, whether it's fake news or whether it's something that is happening? Yɛs, a go wan fɔ klarifay am bikɔs a mɛmba vividly se yu ivin sɛn am to mi yɛstade. Yɛs. Not that Karpowership dɔn shɔt dɔŋ bikɔs ɔf di rizin dɛn we dɛn aylayt bay di notis we dɛn sɛn awt. Wi dɔn Yu yɛri? Wetin na di rizin? Se Karpowership shɔt dɔŋ bikɔs gɔvmɛnt gɛt fɔ pe. Di man we de tɔk fɔ EDSA, di EDSA pipul dɛn we wi trɔst, na in de se, nɔ, Karpowership nɔ shɔt dɔŋ bikɔs ɔf dɛn rizin dɛn. Wetin na di rizin? Di rizin being se gɔvmɛnt owe millions of dollars. I se no to da wan de. SANEPO, way Karpowership shɔt dɔŋ? Wɛl, yu tɛl wi. Yu tɛl pipul dɛn se wi gɛt several sources of generation. Of course, Karpowership na wan, wi gɛt di CLSG, wi gɛt Bumbuna, ɛn wi gɛt wi ɔda thermal plants dɛn na Kingtom ɛn Black Hole Road. So, ɛn wi ɔl no se we are in the rains, ɛn most tɛm we wi de in di rens, wi de gɛt di highest peak of generation frɔm wi plant we na Bumbuna Hydropower Plant. Ɛn wi ɔlso de gɛt supplies frɔm CLSG. So wetin wi kin du is that wi gɛt wi average megawatt at peak level. So if wi ebul fɔ attain am de wit wi yon state-owned hydro, na Bumbuna Hydropower Plant, ɛn wi ɔlso gɛt CLSG we in yon tariff much more cheaper than Karpower. Wat wi du, wi aks Karpower to ridyus ɔn di generation capacity, dɛn wi kɔntinyu fɔ yuz Bumbuna ɛn CLSG fɔ complement di gap frɔm Karpower. So it's not that Karpower shut down. The thing is, wi nɔ want ɛni wastage. Wi no wat wi rikwaya fɔ ensure se wi sɔplay layt na di siti, ɛn wi, at this point in time, Bumbuna coupled with CLSG kin ebul gi wi da output de. Yɛ, yɛ. Sa NEPO, na in de ɛksplen to wi so. Wetin nɔto tru o. Confidently, na in de tɛl wi so wetin nɔto tru. Bɔt i de fos wi fɔ lɛ wi biliv se na dɛn tɛl Karpower fɔ ridyus. Dɛn fɔ dɔn aks Sa NEPO se, ɔmɔs wi de bay layt frɔm Karpower ɛn ɔmɔs wi de bay layt frɔm CLSG? Uswan we chip? Bikɔs CLSG wi de pe o. Way na Karpower in yon una fil fɔ put dɔŋ? Ɛn? De fos wi fɔ lɛ wi biliv se na bikɔs ɔf di three sources of generation. In yu maynd sɛf, in yu maynd, ya? Aw yu go biliv se na u tɛl Karpower se ridyus am, put am dɔŋ, put am dɔŋ, put am dɔŋ? Bɔt wi de gɛt blakawt. Sɔntin we dɛn dɔn tek wi mɔni fɔ. Wi ɔlrɛdi, it's prepaid. Wi ɔlrɛdi dɔn pe. Bɔt wi de de pan blakawt. Lɛ wi kɔntinyu. Yes, of course, nɔto lɛk se Karpowership shut down. As and when necessary, wi de aks dɛn fɔ complement the load. That is when required. But that is the modus operandi we wi de go wit rayt naw. Ɛn gɔvmɛnt nɔ on Karpowership? No, well, I cannot determine that. Ɛn gɔvmɛnt nɔ on Karpowership? I se, mi nɔ de determine dat. Gɔvmɛnt on Karpowership ɔ dɛn nɔ on am? Wɛl, i se nɔto in de determine dan de. In jɔs tɛl wi way mek blakawt de. Ɔlso, i se na dɛn tɛl dɛn se una ridyus am. Bɔt na yu se di rizin we dɛn gi na di nyuspepa, di rizin we dɛn rayt, yu se nɔto tru. Di men rizin we dɛn rayt, dɛn se Karpowership shut down bikɔs wetin du? Gɔvmɛnt owe bɔku mɔni. Ɔlrayt. Lisin am bak. Ɛni wastage. Wi no wat wi rikwaya fɔ ensure se wi sɔplay layt na di siti, ɛn wi, at this point in time, Bumbuna coupled with CLSG kin ebul gi wi da output de. Yes, of course, nɔto lɛk se Karpowership shut down. As and when necessary, wi de aks dɛn fɔ complement the load. That is when required. But that is the modus operandi we wi de go wit rayt naw. Ɛn gɔvmɛnt nɔ on Karpowership? No, well, I cannot determine that. Oke. I se nɔto fɔ se Karpowership shut dɔŋ o. Dɛn Turkish pipul dɛn dɔn kɛr wi go Al Jazeera. Ɛn? Mi jɔs si na mi Android fon. A si am de, big big wan. Sierra Leone in darkness wit anɔda nyuz. Bikɔs gɔvmɛnt owe dɛn list $46 million to the Turkish Karpowership. Uskayn biznɛs wi want fɔ du? Nɔto ya a de tɔk di ɔda de se if di gɔvmɛnt, if EDSA nɔ ebul kam bitwin wi ɛn Karpowership, wɛl, lɛ dɛn dayrɛkt wi ɛn Karpowership nɔ. Lɛ wi de pe dɛn dayrɛktli na jɛnaretɔ. Ɛn? Na jɛnaretɔ. Bɔt wit kɔnfidɛns, wit kɔnfidɛns, i se nɔto shɔt dɛn shɔt dɔŋ. Bɔt di say we dɛn se na gɔvmɛnt on mɔni, i se, mm-mm. Ɛn nɔto in yon tɔk. Oke, lisin am. All I know is that wi dɔn de own up to responsibility fɔ pe Karpowership as an institution, EDSA. I'm here to represent EDSA. EDSA, yeah. And even recently, we make a disbursement of payment to Karpowership as per the agreement. Dis las pat, na in a go tɔk am. Bikɔs dis las pat naw we i tɔk, afta i dɔn tɔk se i nɔ gɛt, bɔt i no se EDSA de mek disbursement to. So udat owe Karpower? Udat lɛnt Karpower in mɔni? A taya. Nɔto mi tɔk o, na in tɔk. I se EDSA de pe. Ɛn i se very recently dɛn pe. Ɔ i bin tink se dɛn gɛt fɔ go pe kwik kwik, so dis nɔ go kɔmɔt na do. Na in mek i bin de tɔk am da we de. Way mek instityushɔn dɛn nɔ de tɔk tru? Wetin egen EDSA go tɛl wi we wi go biliv? Wetin dɛn go tɛl wi we wi go biliv se na tru o, EDSA. Na in mek mi, a dɔn tɔk am se, EDSA talking about ɛni af tin. A lot pipul dɛn de tif layt. Mi, a nɔ de bay am anymore. Nɔ. Pipul dɛn de tif layt. Yɛs, dɛn de tif layt. A nɔ tɛl yu se dɛn nɔ de tif layt. Bɔt wetin EDSA de du fɔ mek pipul dɛn nɔ tif layt? Yu wan tɛl mi se dɛn nɔ ebul du natin in this day and age? Dɛn nɔ ebul du natin? Bɔt a jɔs tɛl yu na ya se dɛn de tif mita. Dɛn go kɔnɛkt am na ɔda os, dɛn yuz am de bak pafɛkt. EDSA. Yɛ, di tɔkman fɔ dɛn, na in de tɔk so. A nɔ no aw i gɛt fɔ fil we a gɛt fɔ kam ple di nɛks klip. Yɛs. Afta i dɔn tɔk dis o, se dɛn du disbursement. EDSA dɔn de own up to dɛn responsibility. Oke. So wi de mit ɔp to wi agrimɛnt. Oke, thanks for that clarification. I vɛri impɔtant bikɔs wi dɔn gɛt da mɛsej frɔm yɛstade ɛn pipul dɛn de sɛn am to wi. But let me look at the issue of, you know, electricity supply presently na di siti. A nɔ no, bifo wi kam ɔn ya, a bin de tɛl yu se mi gɛt blackout overnight. I don't know if Sonia sɛf gɛt am. Including mine as well. And there's this issue of power outage, and you mentioned at this time we na reni sizin, wi de gɛt sɔm peak period frɔm Bumbuna ɛn wi gɛt CLSG. Wetin na di situation presently? Yɛs, wɛl, a nɔ no. Of course, a no Sonia fɔ de bay arawnd Goderich also. Correct. I live around Goderich as well. Layt bin de yɛstade, a nɔ no. Bɔt egen, Ol am de. Lamrana se i nɔ gɛt layt. Sonia, di ɔda presenter wit Lamrana, insɛf se, misɛf nɔ gɛt layt, na Goderich a de. Di man we de tɔk fɔ EDSA sɛf de Goderich. I se, Sonia, na Goderich yu de? I se, yɛs. I se, bɔt mi gɛt layt. In, di wan we de tɔk fɔ EDSA se in gɛt layt. Na Goderich. So in wɔnda we Sonia bak we de Goderich nɔ gɛt layt. E, Salon. Tin swit. Eh? Wɛl, anyway, i rayt. Mebi usay in de, layt bin de de. Na usay Sonia de, na di sem Goderich, dɛn nɔ bin gɛt layt. Bikɔs, yɛs. A dɔn ɔlwez se, Wi gɛt wi operators all over the country, from the east, central district, te right down to the west. Wetin kin apin, especially naw, wi ɔl no se mɔ we wi de into the rains, it is inevitable fɔ se wi de experience fault along the lines. Reason being is that, of course, wi de experience heavy breeze, i gɛt fɔ blo di wires, i gɛt fɔ sɔm poles dɛn kin fɔdɔm, wi de experience cut wires. So wi kin ɔlwez se these things are inevitable. Wetin wi de ɛkspɛkt from the public is, as and when dɛn apin within communities, mek dɛn reach out to EDSA ɛn kɔmplen to wi. Oke. Yɛs, of course, wi gɛt sɔm areas dɛn, ivin arawnd Malama eria, wi gɛt Hellville, Hellville pan di prɔblɛm, ivin arawnd, wi gɛt areas dɛn we gɛt prɔblɛms, we wi dɔn de kɔmyuniket to di pɔblik. Bɔt wi want fɔ lɛ pipul dɛn no se wi nɔ rich na di stej yet. No kɔntri nɔ de experience fault along the line. Aha. Sa NEPOST se no kɔntri nɔ de we nɔ de experience fault along the line. True or false? Yu wan put yu an ɔp? Se along the line, yu nɔ de gɛt fault? Tornado, hurricane, big breeze, fɔlt kin kam. Aw sun yu kin si dɛn de fɛt fɔ fiks am? If i apin, aw sun? Sun, nɔto so? In Sierra Leone, aw sun? Aw sun na Salone we if sɔntin apin, dɛn de fiks am? Oke. No kɔntri nɔ de. Ɛn ɔlso no kɔntri nɔ de experience outage. Wi dɔn de ya, ivin Kenya, recently wi si se dɛn go ova 3 weeks without power. Da tɔk de we yu tɔk. Hey. Abeg, nɔ ɛva, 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 ɛva tɔk bɔt layt na Kenya ɛn layt na Salone. Ɛva egen. Kam se Kenya bin go witawt layt fɔ 3 wiks. Nɔ ɛva egen. Egen o. Egen. Yu dɔn si Kenya na nɛt? Dɔn si am? In Sierra Leone, layt na luxury. Na so mi se. In Sierra Leone, layt na luxury. Man dɛn de gɛt layt fɔ put ɔn sɛf, i de fred. Yeah. According to EDSA, wan bɔlb na in fɔ layt. Wan. We yu layt mɔ dan wan, rɛdi fɔ pe. Wɛl, yu na big bɔy. Yɛs. Dɛn kam kɔmpia Kenya. Yu dɔn si Kenya na nɛt? Dɔn si Kenya? Yu dɔn si am? Sanepo lɛf. Bɔt kɔntinyu. Nɔ lɛf. Patricia, wɛlkɔm. Wi gɛt issues with the lines. It does happen. But as I say, what is important is, as a responsible institution, how responsive are we to attend to dɛn fɔlt dɛn de we di kɔstɔma de lɔj to wi. But again, we are not magicians, a kin ɔlwez se. Wi gɛt wi Freetown line na 672. Ivin misɛf, wi gɛt a Facebook page. Ɔlwez pipul kin attest to the fact. A gɛt mi staf dɛn, dɛn ɔlwez de layv on Facebook page. As and when di ripɔt de kam in, wi de catalog dɛn and ensure se they are attended to. So wi want fɔ mek di pɔblik no se we are readily available. Wi gɛt standby teams na di east, wi gɛt standby teams na di west, wi gɛt standby teams na Central Business District. So we di fɔlt de occur, as dɛn de kam in, wi de ensure se wi rilis dɛn to the appropriate parties fɔ Oke. I se as di fɔlt dɛn de kam in, na so dɛn de layv na Facebook. We a go na dɛn Facebook pej, di las tin we dɛn post na Ɔgɔst 10. Yɛs. Ɔgɔst 10, 2023, na in las tin dɛn post. So frɔm da tɛm de, natin nɔ kam to dɛn egen. Ɛn? Natin. Oke. Wi dɔn yɛri. Bɔt yu no uswan we go bit Sahr in tɛm? Na di wan we a de kam ple so fɔ yu. Yɛs. Na in go bit in tɛm. The Commissioner General of the National Revenue Authority, NRA, Ibrahim Braimah Swaray, dɔn kɔnfam se di gɔvmɛnt owe di Karpowership ova 46 million United States dollars fɔ ilɛktrisit sɔplay we wi dɔn ɔlrɛdi yuz na Fritɔŋ. So dis man we tɔk jisnɔ, wetin i go want se? Ɛn? Wetin i go want se? Bikɔs dɛn aks am, i se, "Nɔ, wi jɔs pe. A nɔ go ebul tɔk bɔt dan de, bɔt wi pe. Wi ɔlwez de own up." So if dɛn pe, aw? E, nɔto mi go tɔk am. Lisin na ya. Yɛ? Na AYV wi gɛt am frɔm. Minimum government pays is 400 billion. Wait. Government is the largest employer in this country. And every month, minimum government pays is 400 billion. Every month. Minimum is 400 billion. Dɛn fyu dez ya, a si pipul, e, 4 dez naw, wi nɔ gɛt layt, ɛ? Nɔto so? Karpower vɛks. Bikɔs wi dɛt bɔku. Da wan we mi ɛn yu tu dɔn yuz na Fritɔŋ, i bɔku. Ɔrayt. Na di Commissioner General na in de tɔk so. I de tɔk lɛk se di layt we wi yuz, wi nɔ pe fɔ am. I de tɔk se gɔvmɛnt ɛvri mɔnt na 400 biliɔn. Na in na gɔvmɛnt ɛkspɛndichɔ. I se da layt we mi ɛn yu dɔn yuz na Fritɔŋ. Ɔnkul o, I paid for my light, nɔto fri. Ɛ? Yu nɔ yɛri we i tɔk am? Oke, tɔk am bak. I se wetin? Nɔto so? Karpower vɛks. Bikɔs wi dɛt bɔku. Da wan we mi ɛn yu tu dɔn yuz na Fritɔŋ, i bɔku. Da wan we mi ɛn yu dɔn yuz na Fritɔŋ, i bɔku. A pe fɔ mi yon. It's prepaid. Wɛl, di gɔvmɛnt se dɛn bin de sɔbsidayz. Na dɛn tɛl wi bak se ɔmɔs miliɔn we dɛn dɔn pe pan sɔbsidi. So udat de tɔk tru na ya, udat nɔ de tɔk tru? We dɛn rɛdi fɔ inkris 100% on the second lane, na tri len na in de pan Residential. Yu gɛt len 1 we dɛn ɛkspɛkt yu fɔ yuz 25 yunits pa mɔnt. Wan bɔlb na in yu fɔ yuz. Yu gɛt len 2 we dɛn ɛkspɛkt yu fɔ yuz ɔp to 200 yunits pa mɔnt. Yu gɛt len 3 we dan de, wɛl, if yu yuz mɔ dan 200 yunits, dɛn rɛdi fɔ yu. Na LATRAN na in dɛn de tek flag yu. Wɛl, len 2 ɛn len 3 na 100% inkris. Len 1 na 50% inkris. Ɛ? Prepaid, something we've paid for already. Na in de tɛl yu se gɔvmɛnt owe bɔku. Da layt we mi ɛn yu dɔn yuz, Mi a pe fɔ mi yon. A gɛt krɛdit rayt naw, bɔt a nɔ gɛt layt. So, bɔt wet, bɔt wet. Yɛs. Wi go push am bak. Lɛ i tɔk dɔn. Karpower vɛks bikɔs wi dɛt bɔku. Da wan we mi ɛn yu tu dɔn yuz na Fritɔŋ, di bɔku. Sɔntɛm yu dɔn bay, bɔt gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ pe di wan we yu bin sɔpoz fɔ pe. Yu dɔn pe 2 milyɔn. Gɔvmɛnt nɔ ebul pe yu 2 milyɔn yet we yu bin dɔn kɔnsyum. Yɛ, yɛ. I se sɔntɛm yu dɔn bay, gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ tɔp ɔp, na dat. Dat sɔbsidi. Bɔt nɔto ya di gɔvmɛnt de tɛl wi ɔmɔs dɛn pe pan sɔbsidi? Aw yu go tɛl mi se na dis yu dɔn pe we yu nɔ bin pe am yet? How do I biliv sɛf se yu bin... A kɔnfyus. Na dis mi grani kin se, a kɔnfyus. A kɔnfyus o. Bikɔs yu yɛri wetin i de tɔk. Bɔt gɔvmɛnt se na dis i de lɔs we i de pe. Aw yu go de lɔs dis we yu de pe, bɔt yu de o? Ɔ fɔ se ivin di wan we yu de tek frɔm mi, yu nɔ de pe? Na so i wan fiba. Lɛk se mi yon sɛf sɛf we a dɔn pe dɔn. We dɛn bin rɛdi fɔ kam wit dis priped, ɔl kayn swit tɔk dɛn tɛl wi. Ɔl kayn. Naw wi dɔn rich bak na di sem ɛksplaneshɔn. Way wi kam pan priped sɛf? Bikɔs dɛn se da ol wan, pipul dɛn de bɔn, dɛn nɔ de pe. Na in mek wi de kam wit priped naw. Dɛn sɛl am ɔl lɛk fayn pamayn. Bɔt oya, yu bin fil se na rɛd pamayn. Masanke. Na wan, na faya na in bin de ɔnda. Faya. Bɔt naw yu de tɔk lɛkɛ fɔ se wi nɔ pe sɛf. Yu pe 2 milyɔn, di ɔda 2 milyɔn gɔvmɛnt fɔ pe, we gɔvmɛnt nɔ pe, ɛn gɔvmɛnt bin dɔn tɛl yu se dɛn de lɔs bɔku mɔni bikɔs dɛn de pe. Lisin naw, lɛ i tɔk dɔn. We mi ɛn yu tu dɔn yuz na Fritɔŋ, di bɔku. Sɔntɛm yu dɔn bay, bɔt gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ pe di wan we yu bin sɔpoz fɔ pe. Yu dɔn pe 2 milyɔn. Gɔvmɛnt nɔ ebul pe yu 2 milyɔn yet we yu bin dɔn kɔnsyum. So i dɔn akyumulet te i dɔn bɔku. It's about 40, 46 million dollars now. Aha. Na insɛf sɛf tɔk am. It's above 46 million dollar now. E, Papa Gɔd. If wi bin gɛt kɔrɛkt instityushɔn dɛn na dis kɔntri, dis land we wi lɔv so mɔch, dɛn fɔ bin kam klin. Transparɛnsi nɔ de. Triple A, wetin yu min bay dat? So gɔvmɛnt nɔ fɔ ebul tɛl mi ɔmɔs i dɔn pe, ɔmɔs i o, ɔmɔs dɛn kɔlɛkt na wi an, ɔmɔs dɛn de tɔp ɔp fɔ wi? Ɔ sɔmbɔdi de lɛnt wi mɔni? Uskayn wikɛdnɛs we rich dis? Na so a se, wikɛdnɛs. Yu kam, yu kɔlɛkt frɔm mi. Yu kɔlɛkt frɔm mi. Yu se yu de go pe on mi bihaf. Naw yu de tɛl mi se, o, wɛl, na da tɔp ɔp we a fɔ bin put fɔ yu, na a nɔ bin ebul put. Aw wi rich 46 milyɔn dɔla? Ɔmɔs una de bay dis layt? Nɔto di sem layt una tɛl wi se una bin gɛt fɔ gud dil? Nɔto in? I dɔn chenj naw? A jɔs tɛl yu se layt na lɔgzri na Sierra Leone. Electricity. How did we get here? Bɔt una lɛf. Una de mek lɛkɛ fɔ se na dis gɔvmɛnt nɔmɔ. If di wan dɛn we bin de de trade, if dɛn bin dɔn fiks am, wɛl, dɛn wan ya nɔ fɔ bi. Dɛn dɛn we bin de trade. Yɛs, dɛn nɔ fiks am. So dat min to se dɛn wan ya nɔ fɔ fiks am? Nɔ, a jɔs wan no. Dɛn wan dɛn we bin de de, dɛn nɔ fiks am tru tru. If dɛn bin fiks am, yu nɔ fɔ bin de tɔk dis. So dis wan, i nɔ fɔ fiks am? Fɔ lɛ layt bi thing of the past? Di 21st century. Wi de strɔgul, wi de sɔfa fɔ layt, layt. Na in mek bɔku man we de na di diaspora, na dɛn tin dɛn de, na in dɛn kin pɔynt pan. A de go Salon pan daknɛs. Yɛs. We kin kɛr pikin dɛn go. As layt dɔn go. Wi sabi di pikin dɛn we kin kɛr go. Aw i kin luk lɛk? Layt dɔn go. God help us. Daknɛs nɔ fayn. Daknɛs, i nɔ fayn. Yɛs. America, thank you for the stars. Triple A, na bikɔs i lɛk layt, na in mek. Daknɛs nɔ fayn. Nɔ fayn. Sad though. Ɛn di MCC, i go ɛp wi pan di sem ɛnaji, di sem layt. MCC go ɛp wi. Bɔt ivin pan di MCC, luk usay wi tinap. Layt. Wi nɔ ebul. Wi nɔ ebul. Nɔto dɛn kpatakpata, pach pach layt dɛn. Nɔto in. Bɔt Ayenobi, dɛn bin tot di pikin dɛn go Salon dis pas Disɛmba. I se, we di blakawt bin de, i bin ɛmbarasin to dɛn. Bikɔs dɛn nɔ bin ebul fɔ ɛksplen di blakawt. Bɔku man na di dayaspora, na so dɛn tek sɛl dɛn batrayt o. Na so bɔku man tek sɛl dɛn batrayt. Layt, wata. Na so wi tek sɛl wi batrayt. Papa Gɔd, ɛp wi. Ɔrayt. Lɛ wi lɛf Elsa smɔl. Salon polis se dɛn nɔ gi nɔbɔdi kliarans fɔ kɔmɔt Mɔnde, Sɛptɛmba 11, fɔ dɛmɔnstret. Yu nɔ wetin a se? A se, Salon polis se, Monday the 11th of September, di wan dɛn we de go ɛn tɔk tɔk tɔk, se dɛn de kɔmɔt fɔ demonstrate, dɛn nɔ gi pɔsin clearance. Lɛ yu nɔ kɔmɔt o, go about your normal business and no to any form of demonstration. Yu se wetin? Oke. Wɛl, wet. If yu luk, yu nɔ de yɛri wetin a tɔk. Lɛ a bring ASP Braimah Kamara. Lɛ i kam ɛksplen am fɔ wi. A op se dis wan in go ple bikɔs da ɔda wan in tawa. Oke. Lɛ wi lisin am. I luk lɛk se whatever de go ɔn nɔ kɔrɛkt. Wɛl, wi go lisin am naya. Lɛ wi lisin ya. Fɔ protest September 11, we na Mɔnde. Wɛl, fɔ kam tɛl wi wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we, yu no, polis dɔn de put in place in case of ɛnitin lɛk dat de apin. Insay di program dis mɔnin, wi gɛt ACP Braimah Kamara. Good morning, sir. Welcome to Radio Democracy. Thank you. Ɔlrayt. Naw, una na di pipul dɛn, di fɔs we de na di grɔn. So wetin una dɔn put in ples? Wɛl, firstly, wi want fɔ le di premise se, lɛk aw mi brɔda bin se, if yu want fɔ demonstrate, yu want protest, yu sɔpoz fɔ notify the Inspector General of Police, ɛn dɛn di IGP go either grant or not grant based on certain considerations. Bɔt as wi de tɔk, nɔbɔdi nɔ aplay to wi fɔ tɛl wi se dɛn de kam awt fɔ demonstrate. Na social media nɔmɔ wi de yɛri ɛn wi de si. Ɛn dɛn nɔto di rayt chanɛl da wan de fɔ sɔmbɔdi we want fɔ rayt to di IG fɔ tɛl am se i want fɔ demonstrate, i want fɔ protest, as the case may be. And so, because of that, wi de tek di two-track approach. Dis na di sɔft approach wi de tek, we wi de engage di pɔblik fɔ gi dɛn di kɔrɛkt infɔmeshɔn, fɔ lɛ dɛn no se wi nɔ gi ɛnibɔdi clearance. Ɔndastand? Nɔbɔdi nɔ aproch wi, dɛn wi nɔ gi ɛnibɔdi clearance fɔ du demonstrations. Yɛ, yɛ. Dis na Media One, di man we de tɔk on behalf of police. I se wan, dɛn de tek sɔft approch. Di sɔft approach na in dɛn de ɛksplen to wi so. Fɔ se wetin? Dɛn nɔ gi nɔbɔdi clearance fɔ jomp na layn fɔ se de demonstrate. Lisin, ya? Wan, i se sɔft approach. Ɛn dat wetin pipul dɛn de tɔk, ɔndastand, dɛn nɔ fɔ pe heed to am. So wi de tray fɔ lɛ di pɔblik no ɔn wi say se da wan de nɔ apin. Ɛn dɛn di ɔda say ɔf it gɛt fɔ du di hard approach. Aha. Soft approach, hard approach. Wetin na di hard approach, sa? Wi nɔ de wish fɔ lɛ dɛn kɔmɔt, bɔt if dɛn kam awt, dɛn wi nɔ gɛt alternative. Wi nɔ fɔ mek shɔ se wi tray fɔ restore normalcy, bikɔs di wan aspect of policing, by the functions, na fɔ gɛt fɔ du wit maintaining law and order. So that aspect of preservation of law and order, yu nɔ go gɛt fɔ sidɔm ɛn si di state de in disarray. Aha. Di hard approach na fɔ restore law and order. So soft approach nɔ de restore law and order. Na hard wan. Da ɔda fɔn na se Salon polis nɔ ɛva gi pɔsin clearance fɔ demonstrate. Oke. Pipul wek na mɔnin, yu want fɔ go skul, yu nɔ ebul fɔ go. Yusɛf want kam wok, yu nɔ ebul wok. Pipul want go du dɛn biznɛs, nɔ ebul fɔ du dɛn biznɛs. So the job of the police there, together with the security sector, holistically, na fɔ mek shɔ se wi gɛt semblance of peace, ɛn dɛn pipul dɛn de go about their normal business ɛn aw dɛn fɔ go. So in terms of wetin wi dɔn du, in security terms, nɔto ɛvritin yu de put on the table, because our job, if you put everything on the table, di ɔda, nɔ fɔgɛt se we wi de tɔk naw, di pɔsin we de plan fɔ du di bad tin, insɛf de lisin. Yu ɔndastand? So that element of surprise sɔmtɛm gɛt fɔ de. Bɔt if yu si yu put all the cards on the table, then at the end of the day, dɛn di ɔda pɔsin go se, "Wɛl, lɛ a luk at di we we a go fɔ counter dis kayn." Insɛf dɔn ɔlrɛdi no se na so dɛn gɛt fɔ du, lɛ a fɛn we fɔ counter. Bɔt wi gɛt fɔ bi very robust. Yu go si wi na strit, yu go si di security sector, yu go si di polis, yu go si di military. Wi go de na strit fɔ mek shɔ se wi provide wetin wi kɔl high visibility assurance policing. High visibility assurance policing on Monday. High visibility. Yu go si Salone polis, di military, korokoro wan. I se, bɔt na fɔ gi assurance. Ɛn? A si a lot of questions se, wɛl, ustɛm las Salone polis gi clearance? Ɛn? Ɛn a dɔn nɔmɔ de si na di comments. Se ustɛm las una gi clearance, Salone polis? Wɛl, Salone polis se nɔbɔdi nɔ go mit dɛm. Bikɔs na based on wetin yu go tɔk, na in dɛn go gi yu ɔ dɛn nɔ go gi yu, according to them. So fɔ dis wan, dɛn nɔ gi nɔbɔdi clearance. Oke. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ assure di pipul se Sierra Leone is a peaceful nation, it's a peaceful state, and whosoever want fɔ bring ambɔgin pan wi movement, wi kɔmɔt na mɔnin ɛn go bak ivin tɛm, ɔ wi du wi tin dɛn we wi du normally. Whosoever want fɔ bring ambɔgin, wi nɔ go alaw dat wan fɔ apin. Bɔt yu dɔn yɛri, ɛn? Salone peaceful. Udat ɛva want fɔ bring ambɔgin, Salone polis nɔ de alaw am. Oke. So just be rest assured se yu go si wi arawnd ɛn wi go provide that kind of security for the people of this country. Ɔrayt. Naw, bifo wi kam luk at di specific issues dɛn, wetin na di process, yu no, if sɔmbɔdi want du peaceful protest or demonstration? Wɛl, di process very clear, as provided for by section 17, subsection 1. Di process, so if yu want fɔ du demonstration, na in Media One de tray fɔ ɛksplen to wi so. Yɛs, kɔntinyu, sa. A, B and C, if yu rid am tru, of Act number 46 of 1965, we na di Public Order Act. Yɛ, yu si aw i quote, ɛn? 1965. Ɔntil yu nɔ yɛri fayn. Yɛs, a se ustɛm? It's very clear, as provided for by section 17, subsection 1, A, B and C, if yu rid am tru, of Act number 46 of 1965, we na di Public Order Act. 1965 Public Order Act. Dɛn se 1991 Constitution ɛn 1965, uswan we pas? I apin during APC. I apin during SLPP. Ɛn? Wɛl, na 1965 o. Public Order Act. Na in Salone polis de yuz. Oke? Ɔrayt. Kɔntinyu, sa. Recently reviewed, we naw de tɔk bɔt di Public Order Act or Public Order Amendment Act of 2000. But the fact of the matter is, se yu de notify. Wet, dat nɔ stɔp egen. Lɛ i ɛksplen fayn, lɛ yu yɛri abawt 1965, we dɔn kam naw to di risɛnt wan. Lisin am. Bifo wi kam luk at di spɛsifik ishu dɛm, wetin na di prosɛs, yu no, if sɔmbɔdi wan du pisful protɛst ɔ dɛmɔnstreshɔn? Wɛl, di prosɛs vɛri klia, as provided for by sɛkshɔn 17, subsection 1, A, B and C, if yu rid am tru, of Act number 46 of 1965, we na di Public Order Act, recently reviewed, we naw de tɔk abawt di Public Order Act or Public Order Amendment Act of 2000. But the fact of the matter is, se yu de notifay di Commissioner of Police. Yu ɔndastand? So uswan we i de tɔk bɔt? Na di wan na 2000 ɔ na di wan na 1965? Ɛn? Bikɔs if wi wan tɔk bɔt 2000, dɛn lɛ wi ste to 2000 o. Bɔt way wi fɔ go ɔl di we to 1965 bak? Ɛn? Oke. In those days we dɛn bin mek di lɔ, di ayɛst rank dɛn na di Commissioner of Police. But by the provision of section 155, subsection 1 of the Constitution of Sierra Leone, dis 1991, se there shall be a police force, and the head of am go bi di Inspector General. So automatically that name change from Commissioner to Inspector General. And so therefore, yu de notifay di Inspector General in this context now, ɛn dɛn di Inspector General gɛt fɔ rayt to yu egen fɔ tɛl yu se wi apruv ɔ nɔ apruv. Bɔt lɛk a se, i tay dɔŋ to fo considerations, bikɔs wi de ɔpret tu we. Wi de ɔpret overtly, like you are now seeing me, I'm in uniform, and overt operation. Yu si di trafik man na trit, na overt operations. Bɔt wi ɔlso de ɔpret covertly, yu ɔndastand, fɔ lɛ wi ebul fɔ source infɔmeshɔn so dat wi go no aw wi de diplɔy wi risɔsis ɛn aw wi de ebul fɔ protɛkt dis kɔntri. So based on wetin wi gɛt, we probably yu nɔ no, ɔ ivin if yu no, yu nɔ no am to that level in terms of security. Yɛ. Yu de ɔndastand, ɛn? So Salone polis de ɛksplen naw way dɛn go gi, way dɛn nɔ go gi. Se based on wetin yu nɔ no, wetin yu fil se yu no sɛf, bɔt yu nɔ rili no. Bikɔs Salone polis na dɛn no. Ɛn? Oke. Wi go naw se, lɛ wi kam ɛn sit at the table, bikɔs wi de luk at the issues of public order, wi luk at the issue of public safety, wi luk at the issue of public morality, wi also luk at the issue of defense of the state. Dis na ɔl wetin di lɔ se ɔnda sɛkshɔn 17. Yu ɔndastand? So na dɛn wan dɛn de wi de luk, ɛn wi put it, wi sidɔm at the table ɛn dɛn wi arenj. Sɔmtɛm wi go se, go ahead, bɔt if yu de go ahead, based on wetin wi dɔn du, wi go naw se, sins yu bin dɔn mek some kind of compromises, ɔndastand? Yu bin se yu want fɔ yuz Sani Abacha Street ɔ mebi Sir Cash Stephens Street fɔ go na stadium. Naw, bikɔs di tɛm we yu de go de, na tɛm we na peak period, ɔlman go de abawt in nɔmal biznɛs, dɛn go abawt dɛn nɔmal lawful biznɛs. If yu se yu de yuz di strit, a min, yu go blɔk trafik ɛn dɛn pipul dɛn go bi inconvenient. So wi de sɔjɛst dat yu go yuz dis ɔda say ɛn wi go provayd polis fɔ yu. Ɛn if yusɛf sɛf, wɛl, wi dɔn se wi dɔn ban marshals, bɔt sɔmtɛm wi rilaks a bit. Oke. Lɛ wi jɔs tek da say bɔt demonstrators de blɔk trafik ɔ protesters in a request to Salone Police. So dɛn wan dɛn we gɛt sayrin bifo dɛn, we dɛn kin blɔk trafik fɔ, dɛn kin dɔn go tek pamishɔn to Salone Polis? Ɛn? A nɔ de tɔk bɔt di prɛsidɛnt o. Bɔt a jɔs de aks nɔmɔ. Di wan dɛn we dɛn de blɔk trafik fɔ. Bɔt Kumam gɛt sayrin, yu nɔ no? Oke, sɔntɛm yu nɔ no. Dɛn kin dɔn go tek pamishɔn se dɛn de blɔk satin ples? Oke. Mi nɔ de tɔk bɔt protɛst o. A jɔs de aks nɔmɔ. Di wan dɛn we kin gɛt da bayk bifo dɛn, if dɛn kin dɔn go tek. Bikɔs sɔm man na grap nɔmɔ kin grap se i wan go makit. Dɛn de blɔk fɔ am. Dɛn i kam pas. E, pawa swit ya. Oke. Ɛn se provayd pipul, wi nɔ go yuz di wɔd marshals, pipul we wi de interface wit, so dat wi ɔl go bi pat ɔf di sikyɔriti. Bɔt usay i nɔ pɔsibul atɔl, mɔ so usay wi dɔn fɛn ɔt se mebi sɔm miscreant ɔ hoodlums, dɛn gɛt ivin di potɛnshal fɔ kam tek ova yu yon dɛmɔnstreshɔn we yu de tɔk abawt, kam tek am ova frɔm yu, ɔ mebi i gɛt di potɛnshal fɔ lɛ i bi vayɔlɛnt. Bikɔs we i bi vayɔlɛnt naw, nɔto dɛmɔnstreshɔn egen o. I dɔn bikɔm a kind of riot. Ɛn da wan de, ɔl Section 12 prohibit da wan de. Riotous conduct, disorderly behaviour, ɔl those ones de ɔnda di Public Order Act we yu nɔ sɔpoz fɔ du am. So na dɛn kayn sityueshɔn dɛn de. So lɛ di pipul dɛn rayt to di Inspector General of Police, dɛn go acknowledge receipt of the letter, ɛn dɛn wi invayt dɛn fɔ dis. Oke. Rayt. Dɛn dɛn go invayt una fɔ diskɔshɔn. Na so Salon Polis Media One de ɛksplen to wi aw i fɔ go abawt. Dis nɔto di fɔs tɛm we pipul dɛn de grap se dɛn want fɔ dɛmɔnstret, dɛn want fɔ protɛst na Sierra Leone. Yɛs, na dɛn yuman rayt fɔ protɛst, na dɛn yuman rayt ivin fɔ gladi gladi if dɛn want to. But let's be candid first. Do we have peaceful protest in Sierra Leone? Lɛ wi pɔynt ɔt di tɛm dɛn we dɛn dɔn ol pisful protɛst na Sierra Leone lately. Yu se ustɛm? We dɛn dɔn gɛt pisful protɛst. I se, aw dɛn go gɛt pisful protɛst so Salon polis nɔ de gi pamit? Ɛn? Aw? Bikɔs Salon polis nɔ de gi pamit, aw dɛn go gɛt di pisful protɛst naw? Tins mɔna rayt naw na Salon, yɛs, i mɔna. Dan de yon. Wɛl, pas if usay yu de liv naw na spes o, i mɔna. Bɔt bikɔs tins mɔna, fɔ se wi fɔ distɔb di stet? Ɛn? In the days of Kush now. Bɔt yu go se, bɔt wetin dɛn bin du da tin de? Dɛn nɔ bin de kampen. Dɛn bin de kampen, dɛn bin de dans na strit. So wetin go bi di difrɛns naw? Wetin go bi di difrɛns se, wɛl, dis tɛm arawnd, na jɔs lɛk di kampen nɔmɔ. Se nɔmɔ, di slogan dɛn go chenj. Fɔ se Salon polis tru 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 tru, dɛn nɔ ebul fɔ man protɛst. Or in Sierra Leone, just forget it. Wi nɔ ebul protɛst, wi nɔ sabi. Bikɔs as dɛn gi pɔsin se yɛs, kam protɛst, Salon polis se na hoodlum. Na dɛn de tek ova am. Wɛl, stil ɔn dis protɛst, lɛ wi lisin wetin APC se. APC se the attention of the leadership of the All People's Congress dɔn kech da planned demonstration on Monday, September 11, and Tuesday, September 12. I na bin 2 dez, mi a nɔ ivin no. Bay wetin APC se disgruntled Sierra Leoneans we dɛn nɔ api wit di state of affairs na di kɔntri, especially afta di rigged June 24 ilɛkshɔn. Wayl dɛn kɔnsan ya ɔf di wan dɛn we de plan di dɛmɔnstreshɔn, wan fiba lɛk di kɔnsan we di APC gɛt, wi want fɔ infɔm di pɔblik se APC pati, dɛn an nɔ de pan dis dɛmɔnstreshɔn o. APC se dɛn an few few i nɔ de pan dis dɛmɔnstreshɔn. Dɛn de kɔl ɔn ɔl di APC sɔpɔta dɛn ɛn di mɛmba dɛn fɔ mek dɛn nɔ tek pat pan dis dɛmɔnstreshɔn. John Sesay se lɛ mi lɛf fɔ rid am o, nɔto APC pul am. A taya sɛf. Salon. Nɔto dɛn pul am? Na udat pul am? John Sesay, yu se nɔto dɛn pul am. Udat pul am naw? Lɛ wi lan. Kamara bak se, i se na fek nyuz. Ɛnti? Wetin a lɛk una fɔ? Bikɔs i se dɛn bɔku, i se Triple A, nɔto APC pul am o. Una wet. Dɛn se na SLPP gɛt prɔpaganda. So na APC na dɛn de ɔganayz di... E, Papa Gɔd. Na dɛn de ɔganayz di protɛst. A jɔs wan no. Oke, lɛ a rid am dɔn fɔs. Lɛ a rid am dɔn. Wet. Wi dɔn bigin si pipul dɛn. Wet. Wɛl, a rid dɔn fɔs. Dɛn se, nɔto APC pul am. If APC pul am naw, Lɛ a dɔn fɔs. Kɛri am, lɛ a rid am. Nɔ, a de dɔn am. Wet. We are calling on our supporters and members fɔ mek dɛn nɔ tek pat pan dis dɛmɔnstreshɔn ɛn wet fɔ yɛri frɔm di pati at the appropriate time. Di APC dɔn bigin di process of dialogue wit di gɔvmɛnt tru credible international pipul dɛn, ɛn nɔ go want ɛnitin fɔ du wit wetin go ɔndamayn di prosɛs ɛn put di pati pan bad layt. Lɛ wi alaw di dialɔg we dɔn bi initiated by the government of Sierra Leone fɔ kɔntinyu. In the interim, wi de kɔl ɔn ɔl Sierra Leonean fɔ kip di pis ɛn nɔ jomp ɔn di strit in the name of protest until we conclude the dialogue. Long live the APC, long live Sierra Leone. Lansana Dumbuya, National Secretary General. Ɔrayt. So na Say No to APC dis. Ɛn? Bɔt John Sesay se APC nɔ APC, wi go stil kɔmɔt na do PPP. Oke. Wɛl, ɛniwe. Ɔn dis wan, a dɔn rid am, yu dɔn yɛri. Una say no to APC. So na APC na dɛn de ɔganayz di protɛst. Ɛn? Una mek klia una nɔmba. Bikɔs una de tɔk se APC nɔto dɛn, nɔto dɛn rayt dis. Ɛn? Wɛl, if nɔto dɛn de ɔganayz am, dɛn way una fɔ se nɔto dɛn rayt am? Bɛnzo bin plead di fifth nɔmɔ. Ɛn? A wan no. So if na Sierra Leoneans de kɔmɔt na do, way una de se nɔto APC rayt dis? A dɔn rid am dɔn. If nɔto dɛn rayt am, udat rayt am? U rayt am? Una lɛf. Una lɛf. Ɛn? Una lɛf. Rayt. But on a more serious note, yeah? Things are hard in Sierra Leone. No doubt about that. Things are hard. Bɔt yu nɔ mek things harder than it is already hard on the people, right? Yu nɔ mek am ad. Yu nɔ tɛl, ɛn? A dɔn fɔgɛt. A tink a bin de tɔk to sɔmbɔdi. Ɛn dɛn bigin to se na di rota na in rot it. Oke. A bin de tɔk to sɔmbɔdi. A se, it's just that mi, we dɛn pɔlitishan dɛn, we dɛn wan dɛn we bin go fɔ indipɛndɛnt kandidet. Ɛn? We dɛn pɔlitishan dɛn, we dɛn wan dɛn we bin go fɔ indipɛndɛnt kandidet, we nɔ gɛt natin. We dɛn? Can they just tray ɛn go to Salone polis ɛn aks Salone polis, wɛl, Timona, Bikɔs sote APC dɛn se dɛn de pan dialogue. So dɛn nɔ wan put am. So we dɛn wan dɛn de we go go to Salone polis se tin tranga, wi wan demonstrate ɔ wi wan protest? Na in di pɔsin tɛl mi se, a, dɛn go arɛst, dɛn go jɔs arɛst yu. Na a tɛl di pɔsin se, we dɛn arɛst yu, nɔto Pademba Road? Salone pɔlitiks, dɛn se yu gɛt fɔ gradyuet pan Pademba Road fɔs o bifo yu go tɔn sɔmbɔdi. Na in mek dɛn se Gentle nɔ win. Yɛs, Gentle nɔ win. Dɛn se Gentle, i nɔ ivin go CID yet. I nɔ slip biɛn kawnta yet. Bikɔs na so di gradyueshɔn de tek ples. Fɔ lɛ yu tɔn, gɛt fɔ CID fɔs, yu gɛt fɔ slip biɛn kawnta. Yu gɛt fɔ spɛn wan ɔ tu nɛt na CID. If yu nɔ spɛn am de wɛl, a, forget it. Fambul, duya, Mɔnde, avoid. Ya? Una avoid. Ɔl di wan dɛn we a de rid na se we are coming out strongly. Na diaspora una de. Aw yu wan kam awt strongly? In spirit? Na in spirit na yu wan kam awt strongly? Kam aks yu se lɛ mi lɛf dis advays. Way? Fɔ se lɛ man dɛn avoid Mɔnde go afta yu biznɛs. Kam aks yu se i de kɔmɔt. I de kɔmɔt usay i de? E, Papa Gɔd. Usay yu de? We yu de kɔmɔt? Ɛn se lɛ mi nɔ advays dɛn, dɛn na PPP. Ɛn tiɛn. Rayt. Una avoid o. Una we de Salone, una avoid, ya? Go afta yu nɔmal biznɛs. Na jɔs go afta una nɔmal biznɛs. Kam aks yu, lɛf. Miks wata nɔ de o. Oke. Miks wata nɔ de tide, nɔ miks am de tumara. Mei Bangura se nɔto abawt vayolɛns, na abawt pis. Sɔm man se tu let. Ɔlrayt. Tide, wi si usay di IG, na di pikchɔ we yu de si na yu skrin, di IG, di Internal Affairs Minister, di Chief of Defence Staff, dɛn kɔmɔt na trit. Dɛn se dɛn de du wetin? Fɔ instill confidence in di pipul dɛn ɛn fɔ further assure them of the safety and then security. So dis wan, aw una de instill di kɔnfidɛns we di polis ɛn di soja dɛn ol dɛn gɔn lɛk wetin? Nɔ, una kin kɔmɔt, una kin waka. Bɔt ɛniwe sɛf, da we de una se una instill kɔnfidɛns, a tink sɔm man go dɔn panik o. Sɔm man go dɔn panik, siriɔsli. Se, yɛ. Yu si? Yu si di IG? Yu si di gɔnman dɛn ya? Bɔt a fil se di IG fɔ ebul waka pisfuli. Bɔt egen, i jɔs taya bo. Salon yon. Stella Coker se, usdɛn mi de riloket bak na Freetown, I go be of good help. Fɔ ɛp udat? Ɛn? Salman se Salon na di onli kɔntri we de gi Gɔd ɛdek. Fɔ mi fɔ riloket fɔ ɛp udat? Ɛn Stella? Kam aks no lɛf. A go sho yu wan kɔna we yu go go pɔmp jɔs naw. Ɛn? Baki se, a nɔ fɔ tɛl pipul dɛn nɔ fɔ go awt fɔ protɛst pisfuli. Salon polis se dɛn nɔ gi nɔbɔdi kliarans. Akɔdin to da lɔ, 1965 Public Order Act se, bifo yu kɔmɔt na do fɔ dɛmɔnstret ɔ fɔ protɛst, yu nid fɔ go tek kliarans to Salon polis. So na in mek a tɔk wetin a tɔk. Rakish. Ɛn? Oke. Yɛs, na fundamental human rights. But again, there are guidelines. Salon polis se nɔbɔdi nɔ go to de. Na dan de a wan lɛ yu no. Aha. Ɔl di wan dɛn de, dɛn de kɔmɔt. Dɛn nɔ de Salon o. O, a min, a dɔn dɔn wit una. Stay put. Go afta yu nɔmal biznɛs. Na so Salon polis se. Yɛ? Lɛ wi kam to anɔda wan. Dis apin bak na Waterloo. Mi a taya sɛf wit Waterloo. Yɛ? A taya wit Waterloo. Wetin apin de? Friday, the 8th of September 2023, wan Alicia Momi Kargbo, we se in na health student na Wakap College na Waterloo, na lɔmpa i tap. I de na kɔstɔdi naw. I de na kɔstɔdi. Salon polis kɔstɔdi na Waterloo. Wetin apin? Wɛl, wɔd se i gi sɔmbɔdi ORS. ORS. Di pɔsin day. Wan Mabinti ledi we insɛf na dɛn ɔl de na lɔmpa na Waterloo. Na studɛnt o, bɔt i gi pɔsin ORS. Di pɔsin day. Nɔto di pɔsin wan i gi. I gi tu ɔda pipul dɛn. Dɛn se di tu ɔda pipul dɛn bak, dɛn de pan fɛt fɔ dɛn layf. Dɛn de Rokupa Gɔvmɛnt Ɔspitul de fɛt fɔ dɛn layf. ORS. Pas di mɛsej to yu fambul. If yu want fɔ gɛt ORS, if yu de rɔn bɛlɛ, mek shɔ se yu gɛt am frɔm di kɔrɛkt say. Usay in pul am, na in sabi. Na in sabi usay pul am. Mɛmzo de aks wetin na ORS. Na fɔ dehydration, yɛ? Oral rehydration salt. Yu de miks am, ORS, yu de miks am pan wata. Mostly pipul dɛn we kin gɛt diarrhea, we dehydrate. We dehydrate. Na in dɛn de gi yu fɔ se lɛ yu pik ɔp bak. Na in dis studɛnt we se in de pan nɔs biznɛs kam gi pɔsin. Tri pipul dɛn, wan dɔn day, tu de fɛt fɔ layf. It's easy fɔ jɔs se, o, i gi dɛn ORS, na in, bɔt usay in pul am? Na expired? Bɔt ORS dɔn bigin kil? Ɛ? Ɔ na sɔmtin ɛls we de na lɛk ORS pakɛt? Na sɔmtin ɛls we de na ORS pakɛt we fiba, bɔt denjrɔs? Bikɔs, wet, lɛ a sho una di pikchɔ ya. Bikɔs ivin di pikchɔ, na Chinese dɛn rayt de. Wet. Chinese na in dɛn rayt pan di pikchɔ. Pan di pakɛt. So how comes? We Chinese raytin, i nɔ no, i jɔs tink se na ORS, i tek am go gi pɔsin. Ɛ? Meyi Bangura se in si di vidio. A jɔs wan share kwik di so-called ORS pikchɔ. Ɔltin na Chinese i rayt pan. Wetin Standards Bureau de du? Kamara Skino se sɔmtin na rata pɔyzin. Wetin Standards Bureau de du? Aw dɛn mɛrɛsin ya de kam insay di kɔntri? Ɛ? Aw? Aw wi go ebul safeguard wi pipul dɛn? Because these are all questions we wi go aks. Na kwɛstyɔn dɛn wi go aks o. I izi fɔ jɔs pɔynt am pan di ledi se, o, na in no usay i pul am. I izi. Bɔt aw i kam insay di kɔntri? Luk am na yu skrin. Yu dɔn si am? Na dis dɛn se i gi di pipul dɛn. Di onli tin yu de si de na LIRCON, LIRCON. Na di onli Inglish wɔd da wan de. Ɔl di rɛst na Chinese. Na i gi dɛn. Rebecca sɛf de se if nɔto arata pɔyzin. Dis na cause for serious concern. For a serious concern. Udat ɛls gɛt am in possession we nɔ no se na in? Udat ɛls? In tink to se na in pɛpɛ dɔkta Mami Koka fɔ mek am kwik kwik wan. Bɔt naw, sɔmbɔdi dɔn lɔs layf. Ɔda tu pipul dɛn de fɛt fɔ layf. Wɛl, anɔda tu Kargbo se i luk lɛk ORS. Wɛl, yu dɔn si. I luk lɛk ORS. Tɛl yu, fambul. Yu no, sɔm ɔf dɛn tin ya we wi kin yɛri, na in mek wi de kam ɔt na ya wɔn yu, fambul. Bikɔs ORS kɔmɔt na Salon. I kɔmɔt. If yu want fɔ gɛt am, ɛn? Duya. Gɛt am frɔm di appropriate say. Pej Mojule bay se wetin? Na di transleshɔn dan de. Use current addition, false division, use proportionally. Na in dɛn rayt de. Omang na Minneapolis se, wɛl, a go rɛkɔmɛnd sɔntin we yu nɔ no mɔch abawt. Bikɔs ORS, mɛmba di tɛm we diarrhea bin bɔs na Salon? Dɛn bin gɛt di sing, mi, a dɔn fɔgɛt naw. We dɛn de tɛl yu ɔmɔs teaspoon of salt ɛn ɔmɔs teaspoon of sugar we yu de mek am fɔ yusɛf, ɛn ɔmɔs kɔp wata. Ɛn? Dɛn bin gɛt am. So way wi nɔ go go bak to dɛn if i bi se di ORS nɔ de? Se, wɛl, if na di wan we yu nɔ de ebul ɔndastand, wɛl, mek yu yon fɔ yusɛf. Di sing bin de da tɛm we da kɔlɛra bin bɔs, we de tɛl yu ɔmɔs teaspoon sɔlt ɛn ɔmɔs teaspoon suga ɛn ɔmɔs kɔp wata we yu fɔ miks, we de mek ORS. Bɔt naw, ɔl kayn mɛdikeshɔn na in de kam insay Salon. Ɔl kayn. Hopefully, i go ebul sho usay i bay am. If dis dɔn kam bɔku, lɛ dɛn fɛn am na di kɔntri o, bifo wi kam gɛt sɔntin ɛls we, o, na dis, na di wan we in gɛt nɔmɔ, na in bi contaminated. Ɛn? Ɔmɛni pipul dɛn go dɔn day ɔf dis? Wat if sɔm man, wɛl, di diarrhea bin dɔn strɔng para, i drink dis, i lɔs in layf, dɛn go jɔs bi se, o, i bin dɔn fɛt fɛt, i bin dɔn wik, na in mek. Man na Minneapolis de se, yu nɔ go ebul fɔ praktis nɔsin ɔ mɛdisin we yu stil de tren. Mohamed Kamara se, i se nɔto ORS dis. Dis na disinfɛktant prɔdɔkt. Nfa. Ɔrayt. So Google Translate se na reinforcer. Wetin de reinforce? Valerie, ɛp wi. Yuz Google. Na reinforcer, na in rayt so in rɛd. Fɔ reinforce wetin? Foday Bundu, uswan dis yu kɛr wit? Na di Lycon, Shandon Medical Technology, in Foday. I'm asking you, yu dɔn kam wit Arata Medicine, yu dɔn kam wit chinch. Triple A, sɔm pipul dɛn de may mɛdisin na Fritɔŋ, bring am ovasi. Dɛn se dis mɛdisin fayn. Na fɔ bay am, i gud. E, Papa Gɔd. E, Gɔd dɔn ansa. If na di dɛvul sɛf, lɛ Gɔd nɔ ansa. Yu go bay mɛdisin na Salon, bring kam ovasi, se i gud. A se if na di dɛvul sɛf de pre da pre de, lɛ Gɔd nɔ ansa, ya? Oke.